fearse chu sé gnáfran, hí te go le gnáfran chuile de dúnach, chu sé gnáfran na láis agus tháinig se bháile agus súl go bhhair, ble ceí thug sé do méle. Agus déar a bhean ó chéad a hála bhait, bhil de se bhí mé gnáfran agus na bhí mu de se sa suas, hí bhean seo an tosarum, bean go ráhar, agus na déire sí hí sciirta mí deach an láise túnach. Agus háan me sin nuasa, bhil de a bhean, hí tú an bhúntar rud mar sé íon agus ní cheartta go dúil sí ble ceíart. Ach, ní ach sé gnáfran an sinna fethe trí seachta ní gomach sé creasaí agus chu sé gnáfran na dúnach seo agus chu sé steach sa sít céna agus tháinig sé bhean seo steach a ríist. Agus cheann sé steach go má scaoineach sé tú hiirde. Agus tháinig fearra le steach le na híomh. Na de heas siad suas a ríist nach sciirta leis a túnach a ríist. Agus háan je fearra bhí le mhíomh nuasa. Ach bhí samsa nach daineo se le agus bhrú mé réise.